Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat siang. Jumpa lagi dengan kami Amino Komputer. Jadi siang ini saya akan melakukan upgrade laptop Lenovo IdeaPad 300, yaitu penambahan SSD dan RAM 8 GB. Oke, langsung saja kita bongkar-bongkar ini laptopnya. Nah, ini mornya cuma di belakang aja nih, karena dia ini laptopnya bukaan bagian bawah. Jadi posisi dibalik seperti ini, buka mornya, angkat casing belakangnya. Harus maknum tadi mana? Dua orang jadi itu. Mantap ini. Baru record suaranya di anu, Pak. Ya nanti kan dihapus suaranya sih. Ganti suaranya di mas. Oke, laptop kayaknya bagus suaranya tuh. Rekam suaranya. Belum selesai lagi. Oh, yang kemarin Itu yang pakai anu saja, yang bikin bagus suaranya. DVD cabut dulu. DVD yang mana? Ya gue bilang kamera tinggal goyang, Pak. Tinggal satu. Lima teman. Ini harddisknya, cabut dulu harddisknya, kita mau ganti ke SSD. Biasa pakai SSD Patriot yang ada stok ya, Patriot 120 GB. Langsung saja kita eksekusi, kita ganti. Ini RAM-nya yang masih ada kosong slot 1, kita tambahkan RAM. Ini ada RAM stok 8 GB. Jadi bawaannya 4 GB, kita tambah 8 GB jadi 12 GB. Wah, lumayan nih. Delapan GB DDR4. Apa ini kertas? Cara pasang ternyata. Oke, kita pasang. Pasangnya. Oke, next harddisk lamanya kita pasangkan di CD. Jadi DVD-nya kita nonaktifkan, kita ganti dengan HDD CD. Jadi ini laptop double harddisk tanpa DVD. Ya.
Jangan lupa di more. Di more yang kenceng ya, di more yang kenceng. Selanjutnya ini ekor sama kepalanya DVD kita pindahin ke CD. Itu ekornya, ini kepalanya kita pindahin ke CD supaya bisa dibaut ya. Ekornya samakan posisinya dengan DVD aslinya. Susah. Oke, sekarang kepalanya. Ini kalau kepalanya susah, ini kan kita mau pindahkan. Dibuka dulu, ambilkan pakai penjepit kertas juga bisa. Mana dari penjepit kertas? Oh, itu dia. Kita bisa pakai ujungnya untuk buka DVD playernya. Tusuk. Aduh, kebesaran. Tunggu. Ini ada lubang, tusuk saja, nanti DVD-nya terbuka. Nah, kayak gini. Terus perhatikan pin pengaitnya itu ada dua, port kiri dan kanan. Tinggal tindis baru tarik. Kalau keras bisa pakai bantuan obeng juga boleh. Ini agak keras ini. Oke, ini. Oke, kita pindahkan ke HDD CD-nya. Posisikan sesuai ya. Oke, kalau sudah dipasang, kita pasang di laptopnya.
Oke, sudah rapi, rapat. Lenovo IdeaPad 300 sudah double hard disk dan RAM 12 GB. Semoga yang punya sudah bisa ngacir dengan laptopnya. Ngebut dah ini laptop. Oke, kita coba. Jangan lupa setelah habis membongkar selalu dicoba dulu nyalakan, jangan sampai mati laptopnya, kan kacau ya. Oke, nice, laptop sudah menyala, namun ini belum booting di SSD ya, jadi bisa dipindahkan operating sistemnya ke SSD pakai aplikasi AOMI Partition Wizard atau langsung saja install ulang.